það ekki til morgun, sko. Vel gert, þú veist, held í lifin, maður. Ég hættur bara kjöt. Aha. Alveg ár síðan, sko. Ár, ég ljúa. Sjö mánuði eða. Og hvað? Hvað, af hverju? Bara hætti því, sko. Það engin ástæða bak við það. Ekkert politist statement, ekki neitt bara, þú veist, þess að sparki hundur eða vilt, sko. Ekkert tjöfyrir það? Það ekkert tjöfyrir. Nei, sko. Það bara staðreynd að maður að gera eitthvað rétt. Með það hættu bara kjöt. Akkurat. Þú ert ekki að drepa. Akkurat. Til þess að borða. En ég algjör hypocrite því drekka enda mjólk og ég fekk mér alveg flýs á jólunum, sko. Þetta á einhverju siðferðislega gráu svæði, sko, best case scenario. Sko, þetta á, maður á ekki að vera einhverju keppni við samfélagið. Eitthvað, að láta skilgreina sig sem þetta, þetta, þetta. Eitthvað, ég En borður er fisk, já, pescatarian, eitthvað. Nei, bara fucking gauti, skilur við, og ég gera það sem ég sýnist. En kom með bacon. Bacon ekki að gott að maður heldur, sko. Þú veist, síðan kemur bara einhver, þú veist, kemur einhver smá frétt, bara eitthvað sparkaði smá hund í við þeim, skilur við, allir eru bara sparkaði smá hund í við þeim. Og síðan einhver svona, bítaði bita af einhverjum kjöti, af einhverjum dýri sem var sko örglega niðurlagt bara andlega og líkamlega allt sitt líf. Síðan endar það einhverjum vakumpakningum í melabúðinni, skilur við. En hérna, já, ég var að snúa okkur á grubíl. Ég elsku, ég er bara byrjum, ég er bara strax bara hann BÆNDURU NAUÐGARAR! Mér finnst alltaf áverast að sjá, sko, fólk sem hérna sem strögglar lengi og kemst einhvern á okkur stað, sko, að hérna hvað situr eftir, hvaða leksjur, hvað eru að læsta á þessu öllu saman? Bara ekki gefast upp. Það veist, ímyndar ég hefði bara gefist upp svona tveimur mánuðum áðurna áðurna eitthvað gerðið, skilur. Það hefði búin að vera ströggla í fokkinn átta ár eða eitthvað. Fyrst var ég í hljómsveit með Maxi og Dabba T sem heit 3TC. Akkurat. Þá fekk ég svona smjörþefi næði og maður spil út allt á skemmtistöðum og svona. Þá svona fyrir að kynnast líka fjölmiðliðinni. Bara, vó, maður getur bara verið í blöðunum ef maður hringir í þau. Hérna, algjörð Fjölnir Þorgeirsson move, sko. Það var að bjarga hestum, skrifum það. Síðan gef ég út sólblötunum mína, 2011. Þá byrjar þetta svona aukast og aukast. Þetta eiginlega í raun að vera bara svona snjóbolt áhrif. Veist, ég bara búin að vera duglegur, alltaf búin að vera að gera músík, alltaf haft trú á músíkinu minni. Meiri segja bara svona á ömurlegustu tímum. Okay. Og þú veist, þetta er alveg svona samblanda á því að vera duglegur og líka, þú veist, hitta réttu momentin og hitta réttu fólkið og þú veist, kom með þetta lag á réttum tíma og svona alls konar dót. Það sem ég hef lært er að bara gefast aldrei upp, sko. Ég þekki götun eins og rotta. Var það pæli, ég sá þig hérna á Airwaves á Fenju og Slipanum og það er líka svo aðdáunumest að það er sama hvort að þessi sko einn í salnum með 300 og þú veist alltaf í sko 11-inni 100%. Mér finnst bara ennþá meiri segja með auknum vinsældum sem maður tekur alveg eftir bara með einum góðum tónleikum græði ég kannski einn nýjan aðdánda en mér finnst bara svo amazing að fólk nenni að koma í vinnuna mín og hérna mér finnst bara það að einhver taki sér til og mæti til að sjá mig spila er nóg fyrir mig. Það er bara, ég alltaf áliti sjálf mig jafn mikið performer og tónlistamann. Þú veist að tala þína sko fyrirmyndir í hérna hvað performance var að Purkur Pilnik, Grísalap að Lísu og... Já sko það er bara einn maður sem ég sé á sviði og hugsa bara, gat, ég get ekki gert þetta. Og það er Gunni sko. Hann einhvern veginn kemur svona inn og gerir svona eitthvað og maður ó. Hann bara svo slengir augunum í áhorfendur og er eitthvað alveg geðvægt sexy á því. Þetta var þetta. Ég voru beint að hugsa um hérna Hóværs momenti, það sem hún tekur þetta. Ég hef stallið frá honum. Nei, sko það er eitt ógeðslega fyndið moment samt sem ég er að muna núna. Og maður spila. Maður spila á Ísafirði eitthvað og það voru tónleikar fyrrum daginn sem voru svona sitjandi tónleikar og það mætti svona 20 manns þar á meðal amma Tóta, skilur við, þannig það voru 19 manns. Síðan kvöldið voru að halda ball og þá voru, það veit sett ég, Úlfur og hvort að Agent Fresco strákun hafði verið að spila með okkur. Æðalegt gekk um daginn. Síðan kvöldið voru eitthvað, fuck, það mætti allir í kvöld, þetta var svona all ages gig. Þá mætti bara svona 10 aftur og ég miðið sjói, þetta er svona hræðilegt moment, það er alltaf pía sem alltaf grípi punkin á Helga í Úlfur. Og Helgi er bara, viltu hætta þessu? Bara, viltu hætta grípi punkin? Af því að hann var alltaf að gera það. Pían verður svo ógíslega reið, hún bara svona og hún svona í flýti
dettur í hug bara ömulegasta move ever og hún tekur monitorinn og ætlar að hlaupa með hann út og hún byrjar svona sprett í burtu með monitorinn sem enda í sambandi og þegar hún kemur á ákveðnum tímabúti þá hún ætlar bara að ríkja í snúrun og hún bara gong monitorinn á hann sig og þannig bara sem ég endaði bara lið sko Ég man, ef maður 18 ára og maður hugsaði með eitthvað 30 ára, skilur við þá var bara 30 ára Old piece of shit Það var hann ótt Hæðilegt, eins og þegar ég var fyrst að senda á Aron Khan og ég var eitthvað, hei, eitthvað svona langar ekki bara kíkja til mín og kíkja á þetta lag Ég basically bara að vera 30 ára maður, sit heima á mér í Vesturbænum og að reyna að lokka 16 ára guður hendur mín, sko Eitthvað hægi, eitthvað, gera eitthvað geggja lag Þetta hægilegt Ég ekkert í pásu, skil, ég endalaust að vinna En þessu staðan núna ætla ég langa með að taka bara smá tíma í að klára plötuna sem ég að vinna í Hún kemur út einhvern tímann í ár Ok En hérna Já, ég bara eitthvað að dunda mér það reyndar verkefni í sumar